Baro takar jolani Biswajit Koloini bini nana sungsarno yakari thangkha sa khamya wngwi obo haino bukhuk naisonti koloi hinui sinijago bini nana obo haino sungsarno yakar thangmani bagwi joto sinai nuknai rok o pandao phaiwi namsok paikha obo haino kha dukhu belai khe nangjakha obo hai sungsarno yakar thangmani bagwi belai kheno kha kamkha mokoli muktwi yorkha obo haino MLA Biswajit Koloi thangwi naikha DTIDC hapani wngwi joto adong rokno MLA MDC rok thangwi naikha sungsarno yakar thangjajanai obo hai bukhuk twiyajakni obo hai kheno juk wngwi hayungni pholongni ayuk logwi tongthung hini dibai laikha jotono khumbogwi laikha. Mathiyo abato sing jotono sio tabuk theke angkito sing jotono nukhung khakamani abato kaisa nukhung tonglaimani osunu yakar thangka kai abato nukhung ro kaisa sing mono bini tei khakamani thene ba yaba wansuk theke kai sing bini je omor wngkha bo haino theinani jora wngkha ba abato sing ma theinai ba theika ba teitam khaisina abato jotono ma theinai जों बिनि बागै सुरियो बं नुखुंनि बागै सुरियो गाहाम गोरोंखाय तंमानथन थैनि तो थैखांखा के जे तंनाय र गाहाम के तंना नांनाय ताई जों जतनो जे मा थैनाय आबो तो जों जतनो सिउ ताई इको जों खाखामानि आबो न ताई इको खाखामानि चिनि फाइयो आबो तो जों जतनो सिउ इको ताखु बखर जतनो फाइबे क्या आबो न नगै चिनि बखाव बलायखाय तामो हाय मा तंखा तांगै bono paithak ni jarawa nanya ni bagai sengtini pelaika apa